Aber er sieht doch jetzt den Anderen dahin. Das kann mir doch keiner erzählen, dass ich jetzt daran schuld bin. Er sieht ihn doch bremsen. Nein. Was? Ja, ja, ja. Nee, den hat er nicht gesehen. Keine Chance. Alter. Böser Michi. Er sieht ihn doch bremsen, wenn er den Kopf raus und feste hält vielleicht. Aber sonst... Also falls derjenige sich dieses Stream... ...und wir haben einen Punkt gemacht. Und das wird sicherlich weiter, sondern wir haben einen Punkt, Und wir haben einen wirklich guten Packer-Racing gelegen. Und wir haben das in den Situationen gemacht. Aber ich bin sicher, dass ein paar Leute, die da waren, die haben sich in den Fall geflogen. Und dann haben wir einen anderen Punkt. Ich bin sehr gut, ich bin ein wenig bitter, um die ganze Situation zu tun. aus der helikopterperspektive an der rutschte da rückwärts will in gar den rasen da wurde angestohlen von maniti as an incident in turn one looks like it's smith as a big pile up in bill mitchell bent incident in turn 14 looks like thompson and smith os pedíais repetición desde la on board de josé trujillo pues vamos a verla ahí lo vemos estaba encima luchando con un piloto de octopus no se ve bien desde aquí se ve humo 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 oh ven un cadil aquí no entiendo car on your left clear on the left go right ah ah left side he's got he's moving it's a big pile up in sunset still there yellow flag watch out left in car still there door quarter clear Okay, so maybe I can catch the two guys in front. If anybody clip that, I'm gonna ban you. I'm gonna ban you from the chat. You're gonna get banned, I told you. If you clip that, I'm banned. You billet! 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 ... ... ... Michel, coche número 13 Uy, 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 Michel Estaba, estaba, estaba clarinete Michel Estaba impresionante, impresionante Lo de Fred El spotter se me ha olvidado, mierda Hostia, no Hola, chaval Me acabo de salvar ¿Está bien? reingefallen AKGT und dann hat er gebremst die Kröder das war's ha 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 das war's hold your line clear all round venga David pero donde te estas metiendo coño donde te estas metiendo David donde te estas metiendo Pavo on your left venga de aqui al rio venga va vamos de aqui muerte al rio Pavo hold your line clear left clear left left side hold your line primeras oh you're an asshole wow oh WTF man please don't go to the i mean i know these guys why why i know these guys that's that's so clear left clear left in the middle three wide clear right clear all round clear on the left car is fucked car on your left clear on the left clear on the left right side right side right side still there stay on the left clear clear what clear you've got wheel damage fuck this shit man fuck this shit you've gotten damage so what what i need to understand the crap your seat is waiting for when crash you're not going to do it your seat is not going to crash Okay. Yes! Thank you, guys. Woah! Ah, to this, guys, to this. He's crushing!